Үүнээри турар 2022 сылынан күндү көрөөччүлэрбитин саха сатаабата суох биэриини өрүү көрөр, истэр, сэҥээрэр биһиги көрөөччүлэрбит эһиэхэ итии истиҥ эҕэрдэ буоллун. Бүгүн саха сатаабата суох биэрии бэйэтин үлэтин саҕалыыр. Мин аттыбар Петр Винокуров олорор, саха государственнай циркэтин, бу сыаҕын сүрүннүүр худуоһунньуга. Өрүү даҕаны Петя биһиэхэ манна сүбэ-ама биэрээччи, интэриэһинэй оҥоһуктары көрдөрөөччү. Бүгүн тугу көрдөрөбүтүй? Үтүө күнүнэн, кэлэн иһэр Саҥа дьылына. Бүгүн бу суши палкатынан декор оҥоруохпут, новогодний. Уонна бу тетрапактан елка ньуура оҥоруохпут. Бу Саҥа дьыл кэнниттэн даҕаны, өрүү даҕаны били хаалан хаалар маллар буоллаҕа дии. Онтон киһи тугу баарын оҥоруон сөп буоллаҕа дии. Дьэрэ тухайдах саҕалыыбыт, биһиэхэ Бастаан мин каркааһын оҥоробут. Онно бу термоклейынан клейдээммит. А так бу суша палка наада, уонна бу джутовай быа, уонна бу лента, уонна краска. Дьэрикээн лента. Бу холобура суши палкатын киһи ханна баар туттуон хэтти. Таах хаалан хаалар били аһалыгы кытта хакаастаатахха босхо кэлэр буллаҕа дии. Ол иһин улахан үбү эрэйбэт оҥоһук диэххэ сөп. Бу мантан биһиги туох быһыылаах да квадрат быһыылаах оҥорон таһаарыахтаахпыт. Бу маннык тохторбутун муннуктарбытын соединяйдыбыт. Итии клейинэн. Итии клейинэн. Итии клейинэн сэринэн туттабыт. Бу төбөтө маннык хааллар да? Хаалар сөп, Харыйа анныгар үчүгэй баа маннык подарок быһыылаах да. Онтон Петяйын бу холобура Саҥа дьыл үүнээри турдаҕына бэйэҥ холобура иһин биир үлэҥ-хамнаскын хаама үгэнэ буоллаҕа дии циркэҕитигэр. Билигин тугу үлэлии хамнаһы дьаҕатый, тугу оҥороору дьаҕатый? Билигин бу детский спектакль оҥоро сылдьабыт, цирковой сказка «Луна» диэн. Диэн бу бэлэмнэнэ уже түмүктээн эрэбит. Репетицияларына сылдьаллар артыыстар. Саҥа көстүүмнэр, реквизиттары оҥоро сылдьабыт. Хаһааҥҥыттан буоларый? Хүрбалта чыһылаттан уже хааланар. Ээ, аха. Уонна өрөбүллэргэ, саҥа дьыл өрөбүллэригэр саҥа дьыл өрөбүллэригэр эмиэ хатылана турар буолар. Хаамай дьэ билигин түүннэри-күнүстэри үлэлиир үгэҥҥит буолуо, кэмҥит буолуо. Төһө ыараханый холобура бу улахан маннык спектакльгэ таҥас, реквизит игин оҥорор? Саҥа дьыл ото биһиэхэ хаамай үлэлээх бириэмэ буолар. Оформление үрдүнэн ити доманеж оформлениетин үрдүнэн ити фойеларбытын киэргэтэбит, елкаларбытын туруорабыт. Ото ыарахан. Үспүйдээбит эрэ киһи диэн. Хас биирдии мүнүүтэҕит, хас биирдии хүннэҕит. Оннук курдук, аха. Былдьаһык буолуо. Уонна куруук ити зрителлэрбитин тугу эрэ эмиэ хаҥанан үөрдээрибит, саҥа ону-маны киллэрэ сатыыбыт. Билигин оттон хааччахтаах кэмҥэ оҕолор ханна даҕаны сылдьар сирдэрэ суох, онон биир оҕону аралдьытар то сиргэ буолар буоллаҕа дии. Сөп. Оттон бэйэҥ бу уопсайынан Саҥа дьыл бырааһынньыгын сөбүлүүгүн дэтитэ? Сөбүлэ. То киһи барыта оҕо оҕо эрдэхтэн хаамай кэтэһэ кэтэһиилээх, саамай үөрүүлээх бырааһынньыкта дии. Ол иһин эмиэ то оҕо эрдэхпиттэн сөбүлүүр бырааһынньыга. Кыра сылдьан туох маскарад буолааччыгыный? Араас маскарад буолааччыбытым. Гусар, там чебурашка. Ким оҥорор этэ эйиэхэ? Туох мамам оҥорор этэ. Онтон мантан булан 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 аха биирдэ өссө тугу өйдүүбүн хаамай туох буолбутум десакка сылдьан туох сүлүкүн буолбутум анны буллаҕына головной уборбун бэйэтин тугунан береткалаах этэ фетровай ол фетра фетра беретканы кырыйан көрөн ортохпуна бэйэтэ кырыйан муостаабыт этэ уонна үргүлдьү кулгаахтаабыт этэ. Тыы. Ол эбэтэр ийэҥ эмиэ туохха ити илиинин оҥорууга сыһыаннаах Аха, творческая технология учутала. Ээ, сөп доҕор. Онтон оччоҕуна ийэхэ бэриллибит буолуон сөп. Онто холобура син биир били улаатан баран да, улахан киһи буолан баран хаҥа дьыл арый даҕаны холтата хүйтэр хоҕус дии. Били маны ордук кэтэһиилээх игин буолбакка били үлэ үгэнигэр игин эмискэ баайы кэлэр бырааһынньык буолар буоллаҕа дьэ. Ото оннук аха биһэ били үлэбит буолар булаадьы саҥа дьыл уже. Ото иһин биир ити кыра көрөөччү зрителлэрбитигэр да оҕолорго игин маны туох биэрэтибит. новогодний настроение диэн курдук. Аптаах, аптаах да. Пример бу өйдөөн хаалбытым диэн ити бэһис класска быһылаҕа төһө улахан начальная школаттан улахан оскуола бараҕан дии бэһис класска онно буллаҕына туохтун задание биэрбиттэрэ уон снежинката кырыйан кэлээччи отон оҥорор этилэр бытта Аны биир метр цепочка диэн. Өҥнөөх кумааҕынан. Өҥнөөх кумааҕынан. Бастакы туохпут задание курдук этэ. Дьиктиргиир этэ ол туохха ол снежинка уонна ол цепочка акаастаатахтары диэн курдук да. Оны туттарбыппыт. Онтон ол ол туттарбыт кэтэ уже иирбиттэр. Онно ол иирбиттэригэр оскуолаҕа киирэн кэлбитим потолога барта хаар хаардары иирбиттэр снежинкалары. Ол бэйэҥ оҥоһугун дии. Ону бэйэн көмө көрөҕө ханна дии. Оскуола бартан ордоҕо дии. Оны истиэнэҕэ тугу иилиллэрдэ дии. Пааннар иин хоҕотабытта сиитеске ойуулуур этилэр дии открыткалары. Аа, сөп-сөп. Онна алдьамыт юокка ньууру бытыратаннар блескалыыр диэн этилэр дии. Ол момент хадара ман туох курдук этэ хаҥаабар. Оннук Астория дойдутун курдук волшебный атмосфера. Билигин буоллаҕына төһө холобура кэм устата бу холобура бэйэҕит реквизиттаргытын, көстүүмнэри игин хайдах оҥороҕутуй? Бу хаһан хаһан биллибитэй? Холобура бу луна тахсара да уонна уонна төһө кэм устата бу оҥороҕутуй? То эрдэ биллэр туга. Туох спектакль буолара хаҥа дьылба хайдах бэлэмнэниитэ эрдэ хааланнар. Октябрьта иҥин уже хаалаан киирэн барабыт. Разработкалаан игин. Онтон смета үлэтэ барар. Туох туһунан спектакль буоларый? Бу Ый кыыһа диэн история бар бытта. Ол тугунан, мотивынан. Сахалыы. Уна тупсаран улууна диэн ааттан Да, тупсаран улууна диэн. Сөп. Сентрея бу быһыыбыт квадрат быһыыбыт тахсан эрэр. Коробка курдук буолуохтаах дии. Бэлэх коробката аптаах холбуйачаан диэн буолар буллаҕа диэн. Онтон холобура бэйэҥ уусанан бу манна кигин лайфхактары игин төһө көрөҕүнүй? Хин биир үлэҕитигэр ол туһалыыра буолуо дии. Аа, биһиэми ото туһалыыр аха. Биһиэми мана барахпаппыт эми. Бартын мунньа сылдьаҕыт. Бартын мунньабыт, хомуйабыт. Пластиковай бытылканы эмиэ барахпаппыт. Хаһан эрэ пластиковай бытылканан туохха манежка туох хрустальная арка диир курдук. Тыы. Аха сиэдьэ. Оны бу джут быа турар эбит. Бу джут быанын джут быа диэн буолар буллаҕа дии. Инэн эриэн биэрэбит да онтон таҕына. Аны кыл тахсан кэлдэ бу. Аха, сөп. Маны сөп кытаатыннаран биэриэххэ наада эбит дии. Бу бэйэтинэн кытаатыннарар Киһи тугу оҥоруон сөбүй диэн холобура мин эмиэ ити бырахпаппын ээ бу маннык материаллары онтон бу маннык тетрапак хаҕыттан киһи холобура дьиэ иин оҥоруон сөп мин манна булааны көрдөрүөм эрэ манна биир эмиэ мастер ааспыкка көрдөрбүтэ Маны кырыйаҕын төбөтүн. Уонна бу туох иин оҥороллор эбит диэн. Тас өттүн хахтаан бараннар сибэкки иһитэ иин оҥороллор. Наһаа интэриэһинэй бу маннык биллэрэллэр эбит дии. Бу маны холобура дьиэ быһыылаах гынан оҥорон биэрэллэр эбит. Манна сарайын оҥороллор. Крышатын. Бу холобура маннык ылан бараҥҥыт рассада хэбэккитэ да туох эрэ пенал, харандаас угар пенал деген оҥоруохха сөп. Бу маннык. Маны иһин сууйаҕын уонна өр да хулуспалыыр буолар. Маннык. Бу маннык курдук буолар. Уонна маны уруһуйдуохха игин сөп. Маны бүрүйэн бүтэрдибит бу баайа. Өссө хойуу гыныахха сөп. Уонна краскалыыбыт. Спрей красканан краскалаан кэлиэҕэ. Аха. Билигин ити краскабыт хатар кэмигэр иккис мастер-класспытын көрдөрөбүтчи. Петя тугу оҥорон көрдөрөҕүн, тугу бэлэмнээтиҥ? Бу тетрапактан бу елка оҥорон көрөппүт. Ээ, маннык буолар дьэ. Маны ылан көрдөрүөххэ эрэ. Бу холобура эмиэ мунньуллан хаалбыт буоллаҕына, суох хаата, үүт хаата мунньуллан хаалбыт буоллаҕына маннык курдук харыйа оонньуурун эмиэ оҥоруоххутун сөп эбитчи. Үчүгэй буолар эбит. Уонна киэргэтэн биэрэҕин да. Түргэн, судургу, чэпчэки оҥороллор. Дьэрэ хайдах оҥоробутуй? Бастаан буллаҕына туох кумаахы ылабыт. Кумаахыга туохпутун быһыытын ойуулуубут. Баран. Хайдах бу эйиэхэ маннык идея киирэрий дэтэ? Это идея Талааннаах киһиэхэ тутатына киирэр бу. Онно манна Pinterest-ка көрөбүт, интернекка көрөбүт. Онно туох диэххэ эмиэ туохтан дии, оҕо ааскыттан дии. Урут кумааханнан оламан элбэх оҥотторор этилэр батта. Елка ньурдарын, например, кстати, примерно маннык курдук оҥоруохха Бүк тутан баран да? Бүк тутан баран маннык Хайдах баар быһыыны дии? Арыы сахалыы соҕус туохтаах буолбут быһыылаах буолбут дии. Үчүгэй баайы. Сахалыы курдук оҥоруохха. Аны курдук оруйтаан ылабыт. Бу току буолар, лекала. Онтон ылан ити тетрапакпытыгар түһэрэн эмиэ быһан ылабыт. Хас уопсайынан маннык быһыы оҥоруохтаахпытый? Алта. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта. Эмиэ быһа олоруом эрэ. Көмөлөһүө. Манна харыйабыт оонньуу илэн кэбиһиэххэ турду. Саҥа дьылы ыйын хайдах уопсайынан көрөн дэххитинэ да хайдах көрсөр этигитий? Отто биһиэхэ биллэрин курдук ол хоту туох суох харыйа. Харыйа диэн үүннэ. Аа, ити баар диэн. Буллаҕына это искусственный елка буолар былаа дии. Оттон биирдэ буоллаҕына ити кыра тахпытына Мас улаатар тыа олох аҕыйахтар. Биһи лесотундра. Биһиэхэ буоллаҕына туох үүнэр? Тетерик ити лиственница. Онно карликовай береза үүнэр. Онно ол биир хаҥа дьыл маамалаах папам туох тыыннаах харыйа диэбит курдук. Тыыннаах харыйаҕа майгынныыр. Тетерик гынан баран эмиэ хайыыр, халдарыйар. Туох батах. Саһаран хаалар да? Саһаран, аха. Онно эрдэ киллэрэллэр. Онно папабын кытта тыаттан ылан харыйа майгынныыр маһы кэрдэн дьиэбитигэр аҕаллахпыт диye. Декабрь хаалантайын быһылаата. Онно уу олордоҕун. Онно бэйэ тыллан киирэн бар. Хадара мен интэриэһинэй баайта. Көҕөрөн киирэн барар. Тыый, ууга олоттуҥ даҕаны. Ууга олоттуҥ даҕаны. Аны Соһуйбутуҥ да? Бииргэ төрөөбүттэр наһаа кэтэһэр этибит уопсайан саҥа дьылы. Ол елка киэргэтээри. Онно наһаа да киэргэппэт этибит ээ. Хүрбэ алта, хүрбэ биэс дьылаҕа киэргэтэр этибит. Елканы. Но Туалдьахайын кэтэһэр этибит. Онно э, онно көрүдьүөс биир баар туох туохта баар буолааччылар диэн кэмпиэттэр елка айанар новогодний игрушка курдук оннугу иилэр этибит дьоннорум иилэр этилэр онон сиэбэккин саҥа дьыл бүттэҕинэ биирдэ сиигин оо дьиэнэка елканы бары елканы хомуйаарын ону кэтэһэбит кэмпиэт сиэрибит дьыл кэнниттэн ол оччоҕуна саҥа дьыл бүппүтүн кэннэ биирдэ ону тиксэҕит тиксэҕин Сөп. Онтон ыла киэргэлин хаалыбыт. Аха. Так, иннибит. Иннилээх сап наада да? Нормально. Мгм. Иннилээх сабын ити тохтарын. Оҕуруоларын. Оҕуруоларын. Шилкаларын оҥоробут. Онно балаана бу манна үтүгүннэрэҥҥин. Үскэ баай кэлэр эбит дии бу. Арый хэрэнэн ыгыахханаада эбит. Онно ламбараммыт. Холбоон иһэбит. Ону биир өттүнүгэр сыһыран кэйиэххэ. Мин маннык сыһырар кэммэр баран бирбиэккэлиигин да куурбутун били туохпут коробкабыт. Ва, курбут да? Курбут аха. Аха, сөп. Биһи мантыбыт эмиэ түмүктэнэн эрэр. Билигин ыламмыт. Э, бастаан аны күлүдэн биэбит эмиэ иһигэр. Ээ. Быһыгынан олор күлүдэн биэбит. Эй, кутан баран быыбытын. Э, быыбытын диэ. Быыбытын. Уонна ылан манна оҕуруо Киллэрин тиһэн биһэм да. Сөп. Оҕуруо бистибит. Буолар. Онон бэйэттэн жаман да кэлиэппит киһи оҥоробут ыйыыр ыйыыр Энник ыйылларын баайын кэбиһэбит да. Саҥа дьыллаах харыйабыт оонньуура бэлэм, киэргэл да буолуон сөп, уонна ханна баҕар иилиэххитин сөп дии. Онтон ити аптаах холбуйачааммыт маннык көмүс өҥнөммүт, чөбаай өҥнөммүт. Спрей красканан краскалабыт, золотой. Талик дии. Краскаламыахха да эмиэ сөп дии. Краскаламыахха да эмиэ сөп, аха. Эп, манна бу иирэн кэһиэххэ, манна ууран кэбиһиэххэ. Уонна бу лентабытынан баайан кэбиһэбит. Лентабытынан баайабыт. Иһигэр гирлянда ууруохпутун сөп. Ортотун булабыт. Тыый. Бу быраҕыллар материаллартан бу курдук туһалаах дьиэҕэ киэргэл буолан тахсар эбиккин доҕоттор көрүҥ эрэ. Быраҕан кээспэккэ, бартын мунньан баран айылҕаны харыстааһын даҕаны өттүнэн ылан көрдөххө быдан интэриэһинэй буолан тахсар эбитчи. Эко-активистар биһиэхэ мэдээл биэриэхтэрин наада эбитчи. Вот. Бу курдук маҕаһыыҥҥа коробкалар киэргэллэр. Хин ботой эмэ сыаналаах булааччы. Бэйэҕэ оҥостуоххут Араастаан киэргэтэн. Сөп. Аламаанчыктын баайын кэбиһэбит. Дьиҥнээх курдук буолла дии. Ты. Күндөрөбүт. Оһуобай буолла. Кырдык биэрэбит. Бүттэ. Маны хас даҕаны быһыылаах, араас быһыылаах уонна хас даҕаны хоруопка эмиэ оҥоруохха сөп Бүттэ. Бу маннык курдук эһиги композиция оҥорон таһаарыаххытын сөп. Ити махтал. Эйиэхэ бу маннык үчүгэй материалларынан мастер-класс көрдөрбүккэр. Күндү көрөөччүлэрбит, саха хатаабата суох биэриини өрүү көрүҥ, сэҥээриҥ, биһини кытта бииргэ буолуҥ.